Con nuestros amigos, compañeros aliados de la agencia de noticias RPTV Colombia. Panorama Nacional, Noticias RPTV, dirige Daniel Muñoz. Hola, cordial saludo. Mi nombre es Angélica Luque y es un gusto estar con ustedes en el Panorama Nacional de Noticias RPTV. Comenzamos este Panorama Nacional con el dato del día. Un día como hoy, 10 de noviembre, se celebra el Día de la Independencia de Cartagena de Indias. Tiene especial importancia en la capital del departamento de Bolívar, donde se conmemora la declaración autonómica de la ciudad de la monarquía española en 1811. Estas son las noticias más importantes del día. Y en otras noticias, recursos y acciones para víctimas y acuerdo de paz no cierran brecha de género. Edgar Ramírez, ¿qué otros hallazgos encontró la Contraloría General de la República en el seguimiento de los recursos destinados para las víctimas del conflicto armado? Como insuficientes, consideró la Contraloría General de la República los recursos del Presupuesto General de la Nación destinados a la aplicación del enfoque de género en el marco de la política de víctimas y el acuerdo de paz. Así lo reveló el Contralor Delegado para el Postconflicto, Juan Carlos Gualdrón. Solo el 4% de esas políticas públicas han invertido su dinero total en ese enfoque de género. Recursos que buscan reparar a más de 4,4 millones de mujeres víctimas del conflicto armado y que según el ente de control no se puede realizar un seguimiento adecuado a dichos recursos por la insuficiencia de los trazadores presupuestales. Se está instando a todas las entidades del orden nacional y también de los órdenes subnacionales a que los trazadores relacionados con género sean mucho más juiciosos para que el seguimiento financiero y el control fiscal que ejerce la Contraloría General de la República se pueda hacer de mejor manera. Según la Contraloría General, del 11% del total de los recursos destinados a la política de atención y reparación integral de víctimas en las vigencias 2020-2021, apenas el 2% de estos recursos son exclusivos para las mujeres. Hasta aquí este Panorama Nacional de Noticias RPTV. Visítenos en nuestras redes sociales y en nuestro canal de YouTube. Soy Angélica Luque, que tengan un feliz resto de día.